bono baesokire na kumwiraniria mbuya muno mugavana wa county yo Amos Inyaribo hasoko baroseria epara kurwa sensemo yekerenyo Nyairanga eyo yabeire embe asege kabono bagukwana himya Nyairanga nigo bono baereire nga epara yo nigo konyora yatumikire bube ase enchira ya yibose yabeire bube ase egetambe na sebono siasa cyabere chikoenekirwa asobo choryo boke oburi bosio bwekerenyo chibetetense nige gatia barayi babeire bagwakira ekokwaso gochia koroisia epara yo Marita nene Elizabeth Mungare na ire meirimbiye muno sana pale yatuchandire myaka 5 kurumagega mwatubikeire pale mwangurire mutubekira amaromu eriko rwakaranya genda bakanyamike school maate twachandikire muno na ire meirimbiye kabona Nyaribo mintu na samu seseni atokonyirane muno na nje nachire boma kurukaranya buye ntari gotereri kwa ndonsi pale yatuleteire umuchanda wana muntu narwara nabago kwera nyumba lakini asebona igabuna narorire nabago konywe ikenya gitari amarieta na tatu kujone siriboindo ana gokire ekinyore kikyanya iranga ekikono narorira akiabeire kurugoro gwikarero ibale yokonyere bitogo beko yatule togota akichoni mbate gari ngo tunaje pickup nanya gwito okunye ene yetekerenyo kego ikanyera ngetu ene muruyo tokesi agambate gwikaiga weto muntu twasorete gavana itoyo libo umwezi ko itoyo MCA mutarachiwa ungaro ero kuna ake umwezi gavana tokonye ngaro twaroisari we bara nani tokandire gusabero musike gavana Amos Nyaribo ama na matianyi egera andre bara mbo bindo kenye bono nzinde tegoteba nga mbuya mono so mugavana Amos Nyaribo gwetera so musiko ngaro nabasike bari abarayikurwa bukurative na twachete tokagamba na gavana agatema ngo bwatukari biragita mubiro cyarero ande mbire medibara kabisa bono no mono mutigare igombe gutaso mwana mindari yetiko cyana serikali gucia bono kibaza tikigo cy'abantu ba minto basane itoragera tatinya magenda raro murocha sasa idia magendari ne saidi yongaro ongana role tire pale ya ngatwenda sagabana tukamukwanira atoe para abantu ba minto aso munwa yomo mwalenge gwantera maso mwana mndamati anyigoro mwana usyoke mwana mndamati anyi mwanje abantu tonto te bigabana ekaro bwiki mwatere ande yangari abeke kwanza bari mwacheto ase chameri ya upa ngo batembia mono nende tiganya saba sini husenaki propaganda ero tupige pare kurimwa ne county kurima nende atokonye wendo na boda boda na biashara ude pige ko gende ari tigo nchande gete mono ekere mbure ature biashara ndiyo itware kusaba ne gavana pare bunerega nine kene senjo na bodi bari bachieto urango bekwero morom ngorosi wero bia erosi kwaso bwangase enjo ntubwate biashara gaiga campaign nchi gaiga